AK-47 bai kogwi bwtharnai phu. Hwnkhe jar mane bini yago AK-47 tongo. Hwnkhe bono manjak khaino lama kasu buj budi phu. Emon kwbangma ang abo nainani bagwi simi ang short screen narwk kha do. Naina bagwi simi se. Je jaga mano bokhorok phatri budi, yakung swbai budi, tokdi. Hingsa jat, jat chaya jat, are tam kok abo? Tamo kok abo? Aswk se jat kaham hwnkha khe, aswk se bukhuk kaham hwnkha khe, nongni buma bupha, nongni okra chakra norokno phwrwngmung tongkhai. Ani bukhugo to ang kunu din phano kebon phano swi, musuk, wak, tok hwnani phaijajayang, phaiyang. Ani bwsano phwrwngyang. Emonki ani buphayungni bwsaroknobo ani okra dadani ani baini bwsaroknobo ang phwrwngya. Swi musuk bukhugo tubukha, kok hamya tubukhai, "Ei tula bukhuk, tula bukhuk chirgana," hwn changa hai khe bong bukhugo rio. Phwrwngya ang a kok. Champa Tripura, Champa Tripura, bukhuk Champa Tripura, Tripura, Tripura tam jati twi kok sa nwng. Are ang samani kok ya. Norokno sat khondo Ramayan pori khna rwdi, oboni pore norok paithago swngnairok norok hwnkhe Ram Sita kar bap hwnwi swngnairok se norok. Hoku Twisa Debbarma rok Tripura rokno hingsa khlaio, Raja Debbarma simi se Tripura ni ya hwnwi. Sabo saka abo tabuk do. Tabuk nwng saka Dumasorani Debbarma rok, na? Dumasorani Debbarma. Acha, Dumasorani Debbarma rok jodi na abo hai hwnwi tongkhe, Tripura, Tripura tamo jati twi kok sa nwng chini Hoku Twisa Debbarma rok. Tripura rokno hingsa khlaio, Raja Debbarma simi se Tripura ni ya hwnwi. Tripura rok khe Bangladeshi hwnwi sajago. Sabo sa abo? Dumasorani Debbarma rok nongni a tomung chaya. Tabuk chini bukhuk Champa saka Dumasorani joto Debbarma rok do. Dumasorani Debbarma rok a jagani Tripura rokno chaya sao. Bangladeshi hwnwi sao. Abo chaya. Tangwi dopha kaisa norok aroni Tripura rokno hamya sanai. Debbarma hwnkhe Tiprasa ya diba? Tripura hwnkhe Tiprasa ya diba? Tabuk nini kogo ang o kok ma sao do. Kok no khuglai ta sadi bukhuk Champa Tripura. Champa koli, champa phul, motom khumbar se abo. Giyan tongo hwnkha khe ang giyan kom bwle norok giyan kwbang ba giyan kwbangni kok sadi. Tabuk Hoku Twisani Debbarma rok kha nangsagwi tamo saonai? Bukhuk Champa Tripura. Nwng je sakaro Tripura, Tripura tam jatini kok sa nwng chini Hoku Twisani Debbarma rok, mane Hoku Twisani Debbarma khoroksa phano bad kwrwi kha Debbarma rok. Hai diba? Nwng khe swsi siyo. Ani voice record hwnkha khe kisisa si tanwi rwo. Norok jodi no aswk no dopha thansa no hamjaknai hwnkha hwnkhe, a norok no je voice clip rinai, bono tangwi swngya. A borok sabo, a je voice record rinai, a borok sabo tangwi norok todonto khaiya. Abo todonto khaikha diba? Acha, borok munchuki call amswk khe tani pekha. Ara borok ano kok saka, ang bono call khaima logi logi no a kok saka, hwnkhe ang pore bo, he, he. Hwnkhe ang amswk saka khe call tani khibka. Bo bahai giyan nongni abo. Adat nini abo faltu kok mung Champa Tripura. Tam nini abo, aw dara ang no hamjago joto Tripura, joto Tripura hamya ya, joto Debbarma hamya ya, kisa misa hamya tongo. Eya kok si sadi, ang bo kok no sao. Hwnkhe tangwi norok aswk abo hai khe mamang norok no pilai kha bwla sa bisi. Tini nai nai khe ang chini o tek khoroksa. Tabuk ang a kokni point o thang ang khe. Takhuk Rajesh Tripura bai ani kuno problem kwrwi. News 8 chaluknai. Bini page o pontang nukha. A video clips kisisa riwi bo tam sanan thangkha a jagao chini Tripura rokno. Are chini yangni hini sao, nwng chini yangni diba? Tini o South Tripura ni tei khoroksa takhuk Sobin Tripura, bono bo nukha. Ekoi sur bongni, ekoi sur. Chini Tripura rokno da Poritos nono ang respect khlai tongmani. Bukhuk hamya kokno naithok ama hinkhe no. Bo khini respect abo, bo maini respect abo. Aswk din nono ang respect khlai tongmani, tabukle borok hamya, bwkha hamya hwnwi sijak sukha. Are kok pura khwde khna kha ba nwng? Ara ano call khainai sabo norok sai da mankha ba? Ano je a call khai sanai, abo nokni o Tiprasani, norokni ayangni Tripura no, norokni ayangni, norokni South ni Tripura no ano call khaio ble. Chini South ni Tripura rok le obo hai bwkha hamya wngya sao ble. Hwnkhe bobo Tripura ni birudde no sai tong ble. Nong an Tripura rok khe tangwi abo hai wng. Tangwi amswk hingsa wng. Tini Komol Koloi ni birudde andolon khlai laimani ba, andolon khainai bo YTF ni chini takhuk Binondo ni netritwe o wngko khaijaknai bo, andolon khlaijaknai bo Komol Koloi. Tipra Mothani a jorao. Ar panda wngkha Bubagrani aro hosmo bujon. Abo hai chaya dara kisa bujok gadi borokno. Ore babare, ang borokno bujoknani khomota kwrwi. Borokno bujoknani to ani khomota kwrwino kwrwi. Tabuk nwng si teibo giyan boroni habwi thangkha. Hwnkhe tabuk hingsa sabono hinnai ba. Nwngno sanai chini Tripura rok khe chaiye obo hai. Joto twiya chini Tripura rok baksa baksa belai kheno hamya dara. A borok ano sao ano. Tamo norok ano mane swkwlwknani, kasrwknani simi da uansugwi tong. A borok se ano sao, dara chini Tripura rokni nungkologo nangmani ang saimano bwle, ang sio bwle. Ang bai kok painani ta phaidi. Ar faltu borok omo hai ta wngdi. Jibono faltu giri ta khaidi. Kuchugo Kaitor tongo, Bhogoban tongo, Ishwar tongo. Nwngbo jekuno ekjon, jekuno ektano manina, jekuno ektano surina. Omo hai tongmung ta wngdi. A tongmung belai kheno chaya. Kaitor nakar thwng nono, bui khe swraio ang swraiya. Nwng siyaui o bul khlaikha, nwng postainai, nwng postainai. Nono Kaitor nakar thwng, ani Kaitor nakar thwng. Nwng je o bul khaimani, Kaitor nono khoma khlai thwng. Ang nini bagwi se surio. Nono hamya saya ang. Nini hamya wng thang thwng ang naiya. Nwng teibo borok hamdi. Karon nwng ham, nwng kaham uansuknani rwngkhai, nwng hamkha hwnkhe obo hai hamya samung khlai glak khamu. Tini hosmo bujonni pandao bo haino o problem nanglai glak khamu. Promes Trips, nini uansukma si hamya. Belai hambai, takhuk nono belai hambai. Ani uansukma hamya, nini uansukma kaham. Nwng kaham uansuk di, kaham samung khlai di. Hosmo bujon ni program ni pura full video rikha khe aphuru bo problem phase phaiglak kamo. Aphuru bo haino kisisa clips rasui riwi se abono tile se tul far wnglaikha, andolon wnglaikha. Ulo full video nongkho phuru se a problem solve wnglaio. Hwnkhe tam dorkar tongmani ba aswk nomo nanglainani? Tam dorkar tongmani? Dopha kaisa si hwnkha khe, je program, je panda se Bubagrani aro wngo hwnkha khe, nwng je borokni mungwi andolon khainai, je borok andolon khainai, Bubagrani aro thangwi salaikha diba? Bubagrano respect rio hwnwi hwnkha khe, Bubagrano borom si rio hwnwi hwnkha khe, tangwi Bubagrani aro thangwi salaiyaui ba andolon, pandolon hwnwi dopha kaisa khlai laikhe ba? Tini buini dopha sai tongmani, buini dopha, chini dophano hamya samani, abono twi khe biko tamo andolon khai mankha sa? Tini Anup Nath song hai o Nagorik Moncho rok. Borok nini Tripura Debbarma hinya. Tribal ra, nengti, ugroponthi, hwnwi jatre pot chwngno sai tongo. Lengta party hinwi tongo, ugroponthi hinwi tongo. Biko sa bong birudde khe tamo andolon khaiya sla norok? Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai tarak sirak mapli achaibaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hinkhe tei tabuk tei buksongno puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo phai wngno. Hinkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli wngkha bai se. Haino hai belai kheno tini salo chini sir Paritosh Debbarma. Tini salo belai kheno chini tei Tipra Motha party ni chini tei neta montri rokno twinai. Belai kheno khuk kengkha, eba obo hai belai kheno jolijakha. Tamoni bwla obo hai khe chini tei obo hai khe neta rok bono obo hai khe belai kheno obo hai khe domki somki belai kheno rikha hinwi naiba eba obo hai chini tei Tiprasa bai Tiprasa simino obo hai khe kena nanglainani simi rwngwi tongkha hinwi nai eba obo hai buini bosongni borok rok bai khai kono mungsa jaga obo hai khe kok thaisa salaiya hinwi naibo. Belai kheno khuk kengkha chini sir Paritosh Debbarma. Tei aboni yagulo bo chini tei tabuk tei buksongno belai kheno tini salo bini uansukmungni bisingtwi koboi kokno saui khwnarikha. Hinkhe tei tabuk tei buksongno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi hinkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayaui tini salo chini sir Paritosh Debbarma tangwi obo hai khe chini tei Tipra Motha party ni neta montri rokno twinai khuk kengani nangkha eba obo hai khe jolijaknani nangjakha. Abono chini bwswk kisa kaham khe bujiwi nalaina bini khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Tini ang Facebook live o ma phaimani karon hwnkha hwnkhe ang saimano, live o phaikha hwnkhe tabuk kwbangma borokno baksa baksa rok ta phainai, Paritosh Debbarma swi, musuk, beiman, jate bo salainai phainai borok phainai no. Jak sori kisa aram nangthaya, lummani 3-4 din wngkha hamya kho. Haiphano tini no jora o belai kheno tekto wngkha, tekto wngmani bagwi do bujiya rok to bujiya, bujinai rokni thani o phano kisa kok kwchar siwan hinwi se ang tini Facebook live o ma phaio. Tini nai naikha thangnai o illegal immigrant no twilaiwi kaisa choba. A choba khlai lai thini o bani kok kwchar mung abono tongo. Ang agi tongphuru bo bondoni rajniti rokno aswk hamjak thaya. Tangwi male kwbangma jora ang waire waino ma sao chini borok rok belai over excited, belai over emotional. Hwnkha hwnkhe Bonobir Debbarma, come back to Tipra Motha Party. Takhuk nono belai kheno hambai nwng samani bagwi. Tam bagwi hwnkhe norok nije nugwi tongna. Tam khe ang tini political party ni kokno sanani phaiya. Chini dophani baksa baksa borok rokni kokno se ang sanani phaio. Party, party no matter. Nwng Tipra Motha da khai, IPFT da khai, BJP da khai, CPM da khai, Congress da khai, abo matter ya. Abo kotor ya. Chini main hwnkha khe chini dopha, chini hoda, chini jati, chini somprodai no twilaiwi chwng jephuru kaham kwrwng khe tongmano, chini somaj no chwng prokrito bhabe naithok khe tisawi mano, aboni sei bara tongthok halok chini tei kaham kwrwi. Tini ang o kokno sanani ma phaima se, koyek din nai naikha belai kheno, uswkango ang belai kheno lumjak. Mungia kami o kaisa program o thangmani, program paisugwi maliya ma phaikha. Belai kheno lumjak, ang status o bo rikha, story o bo rikha. Ka abono nugwi tam khlaikha, aboni logi logi ono ano oro koyekjon borok rok belai sikhito, motamuti chini Longtrai Valley ni sikhito rokno bumung sanan thangra liya. Ano WhatsApp o text khaio, "Hai, tangwi nwng om hai chini Tripura rokno tangwi om hai masa, nini tam khoti khaikha, hai wngkha, ire wngkha." Hei, nanan tan jatre pot. Hwnkhe tini ang o kokno kisa swbainani ma phaimani si. Tini kok hwnkha khe nai naidi, chini borok rok belai da over smart wngkha. Joto jaga no over chini borok rok nai do. Over smart, over excited, over emotional. Ar joto jaga no over, mane over wngko simani bagwi no, over excited wngmani bagwi no, over smart wngmani bagwi no, tamo wngkha chikon chikon video, chikon chikon clips, chikon chikon kokthai. Ar tei kaisa kok tini ang sana thangliya bumung, 4 bochor age borok khoroksani phone bo ano call khaiwi, borok munisu jodi no om hai wngkha khe tabukni dino khoroksani call tei khoroksa romnani kiri laiyano. 4 bochor age borok khoroksa bo om haino khaikha same. Call khaikha, kaham hamya kok salaikha, call recording viral khai o. Ulo chini khoroksa ani bondhu aponni nogo thanglai songsodon wnglaikha, onek bura tura neta peta rokno twilai kok salai pailaikha. Er moddhe tamo wngkha, ang jephuru kok sakha hwnkha khe, abo kwcham kok, a kwcham kok ta sadi, abo kwcham kok ta sadi, tangwi nwng chini jatino hin, tangwi chini jatino sa, are kokni mudda kok buji diba? Saboni jati, saboni dopha, saboni hoda, hwnkhe bobono Tiprasa hin. Bobono Tiprasa hin. Bobono Tipra hani bwsa Tiprasa hin si saimiya wngkha khe dopha hodani kok ta salaijadi. Tini o chikon chikon clips ni bagwi tabuk ang sachao wngkha khe jephuru no ang sao, ang samani kok hwnkhe kwcham kok ta sadi bo. Abar ani wngkha khe kwcham kokno twilaino, eklaino, kok swbak lainai, kok bang lainai, tamo, abo tamo tongmung? Tamo kwtal, tamo kwcham? Kaham no kaham sadi, hamya no hamya sadi. Swkango bo ang tabuk nukha hinkhe bo ano WhatsApp o text khaio, sikhito khoroksa, chini takhuk Longtrai Valley ni, motamuti tabuk bono jotoni sikhito wngna. Hwnkhe oboni swkang bo ang khnakha, jotoni English kwrwng Longtrai Valley ni neta rok bo haino tongo tabuk, aborok Longtrai Valley ni jotoni English kwrwng rajniti guru gwnang rok tabuk obono twi tamo chonglai sai maya ta. Hwnkhe a kokno ang sanani ma phaimani. Tini kwcham kokno ma sao do. Tabuk kaisa ano twiwi emon problem create khaikha, ek somoi to ano simi agat khlaikha, personal attack ano khlai laikha, personal attack khlaimang, khlaimang, khlaimang wngjakliya, ani kami amchaini borok bai, ani jaiti gusti bai, ani takhuk bukhuk bai porjonto sotru thepanani, emonki ani nukhungo porjonto hor thepanani naikha. Abo bujilai slaibiya hwnkha khe teibo problem kotor phaikhamu, teibo problem kotor phaikhamu. Ar kwbangma jorao no kwcham kok ta sadi, lai thangjak kokno ta sadi hinlaio. Tini press meet khlailai salai tonglaio, norok nukya. Tangwi zonal chairman ma kok, tangwi zonal chairman sokogwi rijak, tamo kelenkari tongwi sokogwi rijak, abo khe kwcham kok ya diba? A kwcham kok ani bubagra khwnai tongo, मेरा महाराज भी सुन रहा है, महाराज के साथ हम बैठ के बात किया था, महाराज को सब कुछ पता है। A jaga norok nagolaina nangya. Chwng jotono salaijak. Ar abono sanani thangkai ang case bo khainani naijak, sanani bo naijak, ebong abo hai gejeng gajeng ang tongna muchungya. Ar nong abo tamo hwno? Log tongphuru hwnkha khe bo tonina muchungya, swkagwi tonijak. Hwnkhe kagwi phaikha hwnkha khe bo tangwi ma kap. Mane tongphuru hwnkha khe bo sida kasirap lainai thas khe, ar tongwi mansukya wngwi yakarwi phaikha hwnkha khe bo iko hamjakya, iko batpar, iko satpar, tam tongmung ba bo. Tam tongmung. Tini kaisa video kisisa koyek second ni video, video ya call record ni khwnakha ang. Ang chongkha bono bini mungwi case khainani hinwi. Hwnkhe ang tini koyekjon okra chakra rok bai bo kwrwngkha. Hwnkhe muchungya ang. Muchungya ang amhai borokno case khainani. Kintu ang case khai mankha mo. Emon khlai rikha, nok nukhungo porjonto problem khlaikha. Abo tamo tongmung ba? Tei khoroksa neta bo haino amo haino bihik bwsano twi bomo hai neta rok abo. Bomo hai public rok abo. Bihik bwsa takhuk bukhuk nukhuk hungkungo porjonto hor phwnangnai. Tini ani family problem wngo. Ani relation o problem phaikha. Bahai khe phaiya wngkha ba? Chini nukhungo abo hai. Ani bai koto, chini jotto nokre bai koto kaijago Chakma bai. Ani dada, ani ata kaijago Debbarma. Ang kaijago Garu bwrwi. Ani se kusu kaijago Tripura bwrwi. Tini nogo kesa kereng phaikha. Debbarma Tripura hwnlaimani kokno twi. Chini oro obo hai wngya bwla kuno din. Kuno din obo hai wngya kho. Chini oro kuno din obo hai wngya kho, chwng jotono Tiprasa hwnwi uansugwino, o Tiprasano thansa khlainani hwnwi uansugwino thansani yapri o seka. Himwi bo naikha, maya ang manliya, ang yakai rikha. Norok mannairok khlai lai diba, tangwi aswk ukologo nangnani nangkha ba? Saboni aswk wngko bwkha kuar tong ba? Je nini attiyo sojon, nini kebono tubuwi ha bagwi, nok huk tangnani jaga bagwi rimani sab tong ba? Tongo, chini tongo, chini bwkha tongo. Abo proyojon puro sawano, tak sagraya kho. Chini thani o bwkha tongo. Rang puisa bai paimani jaga o ponto chwng kwbangma borokno achugwi tonmani jaga obo hai tongo. Jat pat hwnwi oro kwrwi. Jat pat hwnkha khe chwng Tiprasa obo simino saiman. A kok kwcham kokni kok ya, kwcham kok kwtal kokni kok ya. Tini a jagao tam saka, ani video no kaisa video swnamkha borok, call record. Acha, call record sabo khai, ang tabuk tei kaisa nongthani bono. Tini a je siplai bororok, a je sinai bororok, a je ano call khai sanairok, norok a bororokno swde swngkha, cheri de naikha, o call khainai le sabo hwnwi. O call khainai le sabo, ar a call khainai borok ki amswk aswk second bai kok sawino ang amo hai sakaino bo tanwi rikha, abo hai da wngkha na? A jaga tamo kok saka? A jaga tamo kok saka ba? Mwnwi lai di ha ha hu hu. Ang akaijak kha o mwnwi swnwi narwkno. Norok chiro jibono norok tongthokmani o bo mwnwijak, takhuk Suron. Norok dukho o bo mwnwijak. Kaisa family o, kaisa nukhungo hor thepai mankhe bo norok mwnwijak. Norok anondo o tongo, anondo o tongo, tongthogo no tongdi, belai kheno hambai norok khusi o tongma bagwi. Tei kaisa sachago takhuk Jusen, nwng politics se ta khaisidi. Obono planning tongmani borokni. A jagao nwng tabuk jugri phaikha, borok teibo phan mankha, hwnkhe borokni abono tongmani. Je dophani bagwi khlainani hwnwi ang aro tongphuru hwnkhe bo aro twi khlainani lama riya. Jar mane tamo bo tabuk nongni obo proman wngkha je nwng nogono achugwi tongsidi, nwng siring kheno tongsidi. Nono waisa kaserebwino swklwgwino tonsino. Tini omo hai. Tini a jaga o borok bai tongma jora hwnkhe bo meeting sitting rogo kok sanani sujuk riliya. Tabuk tei kaisa jaga o borok kok sanani sujuk rio, a jaga o tabuk khe nwng kok sanani sujuk mankha, borok mankha. Tam tongmung abo? Norok hwnkhe bo borom rinani ringya, bui borom rimano hwnkhe bo norok musu laijak. Thu, tam tongmung sula abo? Tam tongmung abo? Tam tongmung abo? Ar tabuk je kaisa call record, ang je o call record khlainai no, bo ani family o problem phnangkha. Ang thaisingo saka, ani bai koto kaijago Chakma bai, ani dada kaijago Debbarma bai, ang kaijago Garo bai, ani buphayung kaijago Tripura bai, tini ani nok gano problem wngkha. Debbarma Tripura norok khlai lai thini o, aboni effect wngkha. Kok kasa lai thini sutropat kok kha. Tamo a jaga tam kok tongmani ba? Tam kok tongmani? Jatni kok samani ya. A jagani clips ang khnakha, bar bar khnani kha. Jatni kok samani ya, nono kaisa secretly kok ma sao, chini yangni Tripura rok belai hingsa. Omsuk jora hwnkhaino, omsuk jora sawin dang thak kana. A borok ang bai ghonta ni upor kok saka, bo omsuk bai da thak kana. A borok sabo norok todonto da khai kana. Tam saka bang a jaga o, jatni kok samani ya. Jatni kok samani ya. Chini yangni jatni kok samani ya. Kaisa secretly kok nono ma sao, chini yangni Tripura rok belai hingsa. Amswk no da kok sakana ba? Aboni pore o tamo saka, aboni swkang tamo saka? Hello dara, nwng da Poritos da? Abo bo jorani kok sai de man, jephuru bubagra ni ro hosmo bujon ni panda wngo, tabuk sasaonai kwcham kok ta sadi hinwi. Kwcham kok no ma sanai, aboni poriprekkite tabukni je kok, nongkhormani kokni poriprekkite ang ma sanai. Jephuru hosmo bujon ni program wngo, hosmo bujon ni panda wngo, hosmo bujon sabno ro wng bubagra ni aro. Thangnai sabo kwbangma hodani borok rok thangkha a jagao. A jagao ang nijebo saimano, abono ta ang aswk controversy twlangnani naiya. Bubagrani belai sori hamya dino. Hwnkhe aphuru bo haino o video clips kisisani bagwi sa problem phaio to. 10 minute kok sarijak, Tripura hodani je naran no 10 minute kok sarijak. A video ulo nongkhubai man pore siring laibai khe. Hwnkhe abo baksa baksa bororok, baksa baksa bororok abo hai kheno chini bai borok, chwng bai chwngno controversy khlainani naio. A chesta no tabuk bo choli phikha. Chini naran no kok sariya hwnwi andolon khlai laikha. A jorao ang mana khaio, abo chaya, mwthak di. Tangwi himala abo bubagra no opoman rimani kwlaio. Tangwi himala tini Komol Koloi bul khai phano, Komol Koloi bul khaio hin phano, tabuk Komol Koloi ni birudde jodi no o jagao kaisa hoda andolon khlaio hwnkha khe, opoman saboni ba, panda saboni aro ba, bubagra ni aro ni hosmo bujon ni panda sible abo, hwnkhe bini panda no je opoman khaima kwlaio, amo hai ya diba? Tini keboni panda o thangwi, keboni kailai panda o phano thangkha, keboni bujono phano thangkha, a jagao jodi no duijon sotru bai sotru hwnlaiwi, a pandao jodi no walai bulai wnglaiwi kok banglai kha hwnkha khe, a sudu walainai rokni simi da opoman ba? A je pandani nokphangno opoman khaima kwlai ya diba? A pandani nokphangni opoman wngya diba? Khe bubagrano opoman khaijago. Abo chaya. A jorao no naidi buphuruni call record tabuk borok samungo thepo. Jar mane borokni bwkha bwswk sitra. Tabukno nwng uansuk di. A jaga norok srai srai khna kana, teisa khna di. Ang nang kha hwnkha khe tabuk sak jora chongwi tongo ang. Bujio hwnkha khe bujilainai, bujiya hwnkha ang abono case o thangnai. Karon abo ani nok nukhungo problem phnang phaikha. Ani nok nukhungo problem phnang phaikha. Chini takhuk bukhugo problem khlaikha abo. Kishore Debbarma, durkhi eknai, nwng oroni kutul di. Please, je nangya rok oroni kutul di. Norokni gyan bo ang nangya, norokni comment bo nangya ang. Norok ignore khlai jano. Jano chajaya rok ta nai di. Dopha yakna lama o khe kok sasi di. Hwnkhe tamo wngkha, a jorao ano a borok call khaikha, "Dara, chini yangni Tripura rok le ahai wngya bwla. Norok na yangni Tripura rok khe tamswk hingsa." Ano a je call khainai abo sabo norok age todonto nagari, bo amswk chi call record rimano hwnkha khe bo ang bai ghonta ni upor kok samani, a call record no norok sanga diba? Norok aswk se giyani hwnkha khe borokno se bujok gadi ba. O ma norok le teibo press meet saka, press meet sabojani, press meet khaipu sabojani, Paritosh Debbarma chini Tripura jatino khaimani map ma sannai, khoma ma sannai. Are map mang khoma mang sanlai tonglai kha hwnkhe buphuru le chwng dopha thansa wnglainai? Buphuru dopha thansa wnglainai? Map phu, khoma phu, are chwng saya bwle? Chwng saya ko bwle? Chini borom gwnang Prasun Kanti Tripura Debbarma rokno upadi phaimani si jat report saka. No matter. Biko abono twi chwng andolon khaiya ko bwle? Ang chini nini hin samani kok ya do. Main kok hwnkha khe chwng bujilainani nango. Je bujinai bororok, abo hai bororokno bo bujoknani nango. Je obo hai khe chalaiya khu. Tangwi ano simi da norok bujoknai? Ano simi da thamoknai? Jar mane ang khe buji sukya hwnmani kok diba? Tabuk a kok tamo sikda? A kok hwnkhe a borok ano call khaikha, "Dara, chini yangni Tripura rok le omo hai wngya." Nong ayang Tripura rok khe tamo abo dopha kaisa o, bodol bo kaisa o, abo andolon khlai lai tongo. Tamo norok bujokna rwngya da? Mane aphuru bo angno majra manjaknai. Aphuru bo angno majra manjaknai. Ang bono saka, "Takhuk, naidi jatini kok samani ya. Jatini kok samani ya, nono secretly kok no ma sao. Chini yangni Tripura rok belai hingsa baksa baksa rok. Chini yangni Tripura rok belai hingsa baksa baksa rok. Borokno bujogwi maya chwng, bujoknani chesta khlaikha. Dopha kaisa o abo hai hoda bai hoda nanglaimani chaya, obo pakini kok. O chini baksa baksa rokno chwng chesta khaikha. Chini o jagao chwng onek chesta khlaikha abo hai. Dophano chapnani bagwi ek somoyo non politically chwng Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society swnamwi chwng jotto dophano, jotto club no, jotto bodolno chwng thumnani chapnani chesta khaikha. Phiyaba o baksa baksa rokni bagwino abo main hwnkha khe o hoku twisao andolon khlailaimani kokno twiwi. Ano majra beru, dara norok tongthokwi tangwi ama hai khe dopha bai dophano walai ri toni, dopha bai dopha andolon khaimani abo mwchang liya bwla. Hwnkhe ang a kok samani ano oporad wngkha hai de? Oporad de wngkha hwno. Tini ani nogo, ani nogo si chwng kwrwngjak, tini mwkhang somlaijak tangwi. Abo family jodi no kunu kisu problem thangkha, ani buphayung bai, ani buaijwk jodi no dorbar nangwi Debbarma Tripura hwnwi problem nangwi thangkha, aboni dai sabo tongnai? Kunu problem phaikha hwnkhe ang nongni mungwi case khlainai. Sabo dai wngnai? Tini onek kisu walai bulai toklai wnglai thanglaikha, aboni dai sabo? Aboni dai sabo? Tini chwng kwchang kwchang tongo, chini tongthai jagao ponto si chwng mililaiwi, chini taloi maoi, chini buphayung song, chini buai song hwnwi chwng o jaga chwng bai baksa chini hao, chini paijak jagao khai chwng kurung kuthung khe tonglai, mililai kwthawi tonglai. O jagao tini norok mwkhang somri rikha, tini mwkhang somriwi rikha, tini bwkhao bij dawi rikha. Bwskangni sala abo tungphla lai phuru, aboni dai sabo wngnai? Bonobir takhuk, nwng bo buji di, ang le bubagrano si naisik Tipra Motha party khayu tai chini Ramchandra Ghat ni MLA ni manwi kwplai kaham tabuk. Belai kaham khlai di, ang norokno apatti khaiya bwle. Ang apatti khaiya. Ang bo bubagrano nahawi no khaio. Phiya takhuk Bonobir, nini jagao nwng thik tongo, ani jagao ang thik tongo. Ani jagao ang maliya. Ani jagao ang mansukliya. Norok je ano sao, bwkha lok di, bwkha lok di, tangwi phatsa. Ihi, ang phatsa ya bwle. Ang onek din swkangni simi no kengwi ma phaikha. Norok bai bwkhani kok share khai phaikha. Tamo ang bubagra bai kok salai diba? Bubagra bai achuklai ang onek bar kok salaikha. Bubagra nije bo chesta khaikha. Maya bubagra bo kok khwnajakya. Tini nukhuna bwla? Tini nukhuna bwle? Bubagrani mung nawi, bubagrani mung nawi credit nanani bagwi khaburumnairok dophano oroi poroi phwnangwi tongmani nukhuna bwle? Norok nukhuna bwla? Tini civil society ni mung nawi ang obo bo swkango saka. Civil society, civil society wngkha khe civil society organization wngnani nango. A jagao chini bororok over excited. Je jagao Agartala o tinta o program bo pairi rikha do civil society mung nawi phano. Agartala o tinta o program pairi rikha. Tini tamo dorkar tongkhana? Mungya kami hai jagao hor 10ta. O ayango sanja, o ayango hor, wnglai walai, bulai, toklai, wnglai. I chaya. Tini civil society ni mung nawi amo hai khlai laimani political bokhorogo dawi sampradayik damani abo chaya. A kokno norok bo sadi. Tini je somoyo wngkha Nagorik Surokkha Moncho, Kanchanpur Nagorik Surokkha Moncho hwnwi jephuru moncho khlaio, a somoi chini Biswajit Debbarmano bui bwtharjago. Chwng andolon ma khlaio. Chwng andolon ma khlaio le. Over excited, over emotional. A jagano chwng tabuk kwbangma borok case chao. Ano Khowai phasingni borok kwbangma borok call khaijak. Dara chini upai tamo wngnai. Tabuk daily police kajak horo. Chwngno oro, chini oro kwbangma chini chwla bwsarok tongma lailiya. Police naitukjak. Santir Bazar phasing rogo kwbangma no police naitukjak, nogo tongmaya, kharwi ma tongo. Bwswk birman, bwswk chacharara, a kokno no ang sao. Political khlai di, keboni nukhungno hor ta thepa di. Political khlai di, o Tiprasarokno birman ta phnang sidi. Nini political party twi jesa party twi phano nini Tiprasani bagwi nwng hamari khlaima mano se khlai ja sidi. Obo hai ada mada short pot rilaiwi aborokno thak rilai ja sidi. Norok chernani ringya diba? Tini kwbangma borok ano personally baksa messenger o text khai, "Ei Paritosh Debbarma nono AK-47 bai kogwi bwtharnai phu." Abo kun tongmung? Bwthar phaidi, ang nogon tongnai. Jodi no Paritosh Debbarma no norok bwtharwi santi manu dopha yogo hwnkha khe bwthar phaidi. Bwthar phaidi, ang norokni bagwi Kaitorni, ani Kaitorni thani ang surinai. Kaitor norokni bwkhao thik, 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 thik. Ano bwtharwi jodi no norok dopha thansa khlai mano, dopha phiyokjago hwnkha khe ang raji tongo. Bwtharwi khibidi ano. Ar ang dopha swkaknani bagwi kuno din ani choba khlaimani tongo hwnkha khe, kebono hingsa khlaimani tongo hwnkha khe, bwthar khibidi ano kogwi. Kuno din ang hodani choba khlaiya ku. Nu nukha norok ano waisa phano Debbarma hodani bagwi hinwi choba khlaimani nudi nukha. Chini Debbarmano tangwi opoman ri, chini Debbarmani netano tangwi borom riya. Khaimani nudi nukha. Ada mada short video ba short kokthairokni emon muskil wngo. Miya o baksa kese kereng kok salaikha. Oro Tiprasa Hoda Council hinwi program khlai laikha. Chini takhuk Kobi Kongko. Takhuk Kobi Kongko no nukha bo. Ulo abono onek kisu khe chesta khaina naikha. Ang bono ba hamya samani kok ya. Au saimiya saboni bwkhao tam tong. Bubagra jephuru phai tongkha, kaisa video clip ang rikha, rikha ang. Ang rikha. Nai nai di norok a jagao. Khotriyo somajni kunu bepar ya. Soklaimani jotono eklogin soklaikha, abo bepar ya bwle. Khotriyo somajni ojamani yago tongmani a dosi sokjaknai wa swnamjak mombati kaijak. Abono phat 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 phaiwi, phat khe bini aroni segwi naharwi, nihini naranni yago rikha. Kunu bepar ya, Khotriyo somajni ojamani yago yapharwi ba ani kunu problem kwrwi, naranni yago yapharba ani kunu problem kwrwi, Jamatia hoda, Koloi hodani, jesani raini thani phano yapharjani kunu problem kwrwi. Tamo kok hwnkha khe, amo hai chikon chikon tukra tukra no borokno problem khaio, aboni proman rinani naimani se ang. Tabuk jodi no Khotriyo somaj rok nongkhor khaila sa, Khotriyo somaj jodi no kha nangwi andolon khaikhe tak tam khainai. Amo hai ta khailai jadi, please. Ang abo udahoron sorup ma sama si to. Tangwi nwng Khotriyo somajni yakni a wano segwi tubuwi nini naranni yagono ma rikha hwnwi tabuk jodi no Khotriyo somaj rok andolon khaikhe tamo wngnai? Dopha bai dopha kuno din ek wnglai malai de manno? Manglak bwle na? Tini chini o jagao, chini o Longtrai Valley o, tini ani nogo ang saka bwle ani buphayungni bihik hwnkha hwnkhe ani buaijwk rok hwnkhe Tripura. Je o jagao, chini o jagao no, chini jagao no tak phai tong phaio. Ani ma oi taloi songrok, ani takhuk songrok. Borokni aro bonto video rohorlaijak, WhatsApp o share khlailaijak. Nahadi norok khe dada hwnwi tonglaio. Chini Tripura rokno hamya salaijak. Are, abo to jukti. A kok sanai sabo abo kisa cher diba? Bo amswk kok sawi da thak kana abono cher diba? Bo nije no ano call khainai, "Dara chini yang Tripura rok le obo hai wngya hingcha kwrwi. Nong yang Tripura rok tamo swk abo dol kaisa ono, dopha kaisa ono, abo hoda bai hoda nanglai tonglai khe mwchang ya. Kisa bujok diba dara?" Hwnwi sawi bo aswk gonta ni upor kok samani no amswk no narwgwi toni wngkha khe. Tabuk borok bai borok kok salaina se kiri sinai bwle. Kiri sinai bwle kok salainani. Kwbangma borok giyan rio ano. Miya o Anil Mohan Tripura tamjani hinwi takhuk khoroksa ano messenger o text khaio. Puila ano text khaikha, nwng bai khwna kok sanai. Ao ang sanai, ang bo ma saka. Ang tabuk joto bai kok sana se kiri si hwnwi ma samani. Bo ulo hinwi hino, "Hei, nwng hai giyan kwrwi rok. Jatre bodok ano sikya." No matter. Norok giyan gwnang, ang norokno khulumo. Giyan gwnang rokno ang khulumo. Ar ang giyan kwrwi bwle. Hai phano ang ani hodani bagwi hinwi le ang choba khlai ya kho. Ar tei kaisa kok kwbangma jorano norok sao, norok ano kwbangma no ang messenger o je ano baksa baksa je kwbangma borok baksa baksa je swinai rok nongni good pai jat, jat chaya jat rok no silai. Debbarma jat chaya jat ni si. Nugo chwng kwbangma jaga o no, kwbangma jaga o ang comment nugo kwbangma, amo hai rok no chwng ignore khai roho bole. Ar amo hai rok no ignore khainani bo kok no. Ar tini jodi no sao wngkha khe, o Tripura rajyo o tini ang sao do. Tini ang sao ang gorbo. Debbarma wngwi gorbo wngwi sao. Debbarma hai bwkha kuar kwrwi no. Aaj porjonto norok Debbarma rokni hwnwi kuno student organization phunugwi de manno? Hamya wng saya ang, jotono janija hodano romwi tonmani abo belai kaham, kwrak. Phiyaba o khaklaimani abo si chaya. Tini nini BSCO, Bru Social Culture Organization, nini koloirokni raibalmani tongo, nini jotonino student organization o hwnkhe tongo Tripura swnungnai buthu, Riyang swnungnai buthu, abo hai kwbangma tongo. Nini koloi, molsom, halam joto caste nino, joto hoda nino student organization tongo. Kintu Debbarma rokni student organization hwnwi alada to tongo. Kuno din norok Debbarma rokni freshers khaimani nude nukha ba? Nude nukha ba? Hwnkhe bahai khe bwkha kusu, bwkha norom, bwkha hamya hwnwi sai tong mankha ba? Chwng jotono no chini dopha, chwng Tiprasa hwnwi chong bwle. Aboni bisingo ang chongo. Ar tini a jagao je kok kisi chano norok tonmani, ang saka norokno tei waisa ma sao, a borokno ano call khai sao je bo, dara chini yangni Tripura rok le abo hai bwkha hamya wngya, amswk hingsa wngya, norokno ang Tripura rok khe tangwi aswk hingsa wng, hwn tini no ang ma sao, jatni kok samani ya, a jagao kok srai srai tongo, jatni kok samani ya, ar tabuk borok hwnkhe whole Tripura no se hamya sao hwnwi kok pilai tonglaikha. Ang a jaga sao jatni kok samani ya, nono kaisa secretly kok ma sao, chini yangni Tripura rok belai hingsa, baksa baksa rok abo hai khe khlaiwi tongo. Chwng chesta khlaio, chini oro Debbarma Tripura hinya. O Tripura ni bisingo no kwbangma Tripura tongo. O Debbarma ni bisingo no kwbangma Debbarma tongo. Borok se bwkha kaham bai hamya wngo Debbarma Tripura Riyang hwnwi wngya. A kok salaimani se chwng bo bai. A borok bai chwng a kok salaimani se. Bono sao aphuru, "I dara nini uansukmani thik tongo, nini uansukmani kaham." Chwng abo hai khe dopha bai dopha no, dopha kaisa o hoda bai hoda no nanglai tonglai khe chwng bui bai buphuru nanglainai. Bo se ani se teibo kok kaham kaham sao aphuru. Ghonta ni upor kok sao a borok. Ang sana thangliya bumung rok. Ar norok jodi no o tabuk o je kisisa clips no je viral khai tongnai, ang bono tabuk jodi no case khai wngkha khe, nwng obono twiwi je hingsa sorai tongmani, abo ani family o problem wngkha. Ani family o tabuk chini jaga o chwng bai baksa, chini taloi mawi song chwng bai baksa tongwi tongo. Jodi no chini bisingo kha kheklaiwi o jaga ur pati lai khe, hwnkhe aboni dai sabo wngnai ba? Ang FIR khe rimang bwle? Ang khainani thangya. Kaitor, ang Kaitorno khulumnai jehetu kogono tongo, dormo jani jani, tongthok jotoni, suri laimani jani jani, khoroksa tei khoroksano chuba laimani abo hamjak laimani. Ang bagwi ani Kaitorno khe ang khulumo, abo hai bororokno Kaitor nakar thung. Tini messenger o kwbangma text khlai laio, baksa ba wngko live khlai lai salaio. Poritos Debbarmani number rohor di. Tamjani boroni Abhijit Tripura wngkha ang abo saimaya. Poritos Debbarmani number rohor di. Ang screenshot le narwgwi tonikha. Hai phano ang abo samungo thepaiya. Tangwi himale AK-47 bai kogwi bwtharnai phu. Hwnkhe jar mane bini yago AK-47 tongo. Hwnkhe bono manjak khaino lama kasui buj budi phu. Emon kwbangma ang abo nainani bagwi simi ang short screen narwk kha do. Naina bagwi simi si. Je jaga mano bokhorok phatri budi, yakung swbai budi, tokdi. Hingsa jat, jat chaya jat, are tam kok abo? Tamo kok abo? Aswk se jat kaham hwnkha khe, aswk se bukhuk kaham hwnkha khe, nongni buma bupha, nongni okra chakra norokno phwrwngmung tongkhai. Ani bukhugo to ang kunu din phano kebono phano swi, musuk, wak, tok hwnani phaijajayang, phaiyang. Ani bwsano phwrwngyang. Emonki ani buphayungni bwsaroknobo, ani okra dadani, ani baini bwsaroknobo ang phwrwngya. Swi musuk bukhugo tubukha, kok hamya tubukhai, "Ei tula bukhuk, tula bukhuk chirgana," hwn khe ang hai khe bong bukhugo rio. Phwrwngya ang a kok. Champa Tripura, Champa Tripura, bukhuk Champa Tripura, Tripura, Tripura tam jati twi kok sa nwng. Are ang samani kok ya. Norokno sat khondo Ramayan pori khwna rwdi, oboni pore norok paithago swngnairok norok hwnkhe Ram, Sita kar bap hwnwi swngnairok se norok. Hoku Twisa Debbarma rok Tripura rokno hingsa khwlaio, Raja Debbarma simi se Tripura ni ya hwnwi. Sabo saka abo tabuk do? Tabuk nwng saka Dumasorani Debbarma rok, na? Dumasorani Debbarma. Acha, Dumasorani Debbarma rok jodi na abo hai hwnwi tongkhai, Tripura, Tripura tamo jati twi kok sa nwng chini Hoku Twisa Debbarma rok. Tripura rokno hingsa khwlaio, Raja Debbarma simi se Tripura ni ya hwnwi. Tripura rok khe Bangladeshi hwnwi sajago. Sabo sa abo? Dumasorani Debbarma rok nongni a tomung chaya. Tabuk chini bukhuk Champa saka Dumasorani joto Debbarma rok do. Dumasorani Debbarma rok a jagani Tripura rokno chaya sao. Bangladeshi hwnwi sao. Abo chaya. Tangwi dopha kaisa norok aroni Tripura rokno hamya sanai. Debbarma hwnkhe Tiprasa ya diba? Tripura hwnkhe Tiprasa ya diba? Tabuk nini kogo ang o kok ma sao do. Kok no khuglai ta sadi bukhuk Champa Tripura. Champa koli, champa phul, motom khumbar se abo. Giyan tongo hwnkha khe ang giyan kom bwle, norok giyan kwbang ba, giyan kwbangni kok sadi. Tabuk Hoku Twisani Debbarma rok kha nangsagwi tamo saonai? Bukhuk Champa Tripura. Nwng je saka oro Tripura, Tripura tam jatini kok sa nwng chini Hoku Twisani Debbarma rok, mane Hoku Twisani Debbarma khoroksa phano bad kwrwi kha Debbarma rok. Hai diba? Nwng khe swsi siyo. Ani voice record hwnkha khe kisisa si tanwi rwo. Norok jodi no aswk no dopha thansa no hamjaknai hwnkha hwnkhe, a norok no je voice clip rinai, bono tangwi swngya. A borok sabo? A je voice record rinai, a borok sabo tangwi norok todonto khaiya? Abo todonto khaikha diba? Acha, borok munchuki call amswk khe tani paikha. Ara borok ano kok saka, ang bono call khaima logi logi no a kok saka, hwnkhe ang pore bo, ha, ha. Hwnkhe ang amswk saka khe call tani khibkha. Bo bahai giyan nongni abo? Adat nini abo faltu kok mang Champa Tripura. Tam nini abo, aw dara ang no hamjago joto Tripura, joto Tripura hamya ya, joto Debbarma hamya ya, kisa misa hamya tongo. Eya kok si sadi, ang bo kok no sao. Hwnkhe tangwi norok aswk abo hai khe mamang norok no pilai kha bwla sa bisi. Tini nai nai khe ang chini o tek khoroksa. Tabuk ang a kokni point o thang ang khe. Takhuk Rajesh Tripura bai ani kuno problem kwrwi. News 8 chaluknai. Bini page o pontang nukha. A video clips kisisa riwi bo tam sanan thangkha a jagao chini Tripura rokno. Are chini yangni hini sao, nwng chini yangni diba? Tini o South Tripura ni tei khoroksa takhuk Sobin Tripura, bono bo nukha. Ekoi sur bongni, ekoi sur. Chini Tripura rokno da Poritos nono ang respect khlai tongmani. Bukhuk hamya kokno naithok amo hinkhe no. Bo khini respect abo, bo maini respect abo. Aswk din nono ang respect khlai tongmani, tabukle borok hamya, bwkha hamya hinwi sijak sukha. Are kok pura khwde khna kha ba nwng? Ara ano call khainai sabo norok swhai da mankha ba? Ano je a call khai sanai, abo nongni o Tiprasani, norokni ayangni Tripura no, norokni ayangni, norokni South ni Tripura no ano call khaio bwle? Chini South ni Tripura rok le obo hai bwkha hamya wngya sao ble. Hwnkhe bobo Tripura ni birudde no sai tong ble. Nong ang Tripura rok khe tangwi abo hai wng. Tangwi amswk hingsa wng. Tini Komol Koloi ni birudde andolon khlai laimani ba, andolon khainai bo YTF ni chini takhuk Binondo ni netritwe o wngko khaijaknai bo, andolon khlaijaknai bo Komol Koloi. Tipra Mothani a jorao. Ar panda wngkha Bubagrani aro hosmo bujon. Abo hai chaya dara kisa bujokgadi borokno. Ore babare, ang borokno bujoknani khomota kwrwi. Borokno bujoknani to ani khomota kwrwino kwrwi. Tabuk nwng si teibo giyan boroni habwi thangkha. Hwnkhe tabuk hingsa sabono hinnai ba. Nwngno sanai chini Tripura rok khe chaiye obo hai. Joto twiya chini Tripura rok baksa baksa belai kheno hamya dara. A borok ano sao ano. Tamo norok ano mane swkwlwknani, kasrwknani simi da uansugwi tong. A borok se ano sao, dara chini Tripura rokni nungkologo nangmani ang saimano bwle, ang sio bwle. Ang bai kok painani ta phaidi. Ar faltu borok obo hai ta wngdi. Jibono faltu giri ta khaidi. Kuchugo Kaitor tongo, Bhogoban tongo, Ishwar tongo. Nwngbo jekuno ekjon, jekuno ektano manina, jekuno ektano surina. Omo hai tongmung ta wngdi. A tongmung belai kheno chaya. Kaitor nakar thwng nono, bui khe swraio ang swraiya. Nwng siyaui o bul khlaikha, nwng postainai, nwng postainai. Nono Kaitor nakar thwng, ani Kaitor nakar thwng. Nwng je o bul khaimani, Kaitor nono khoma khlai thwng. Ang nini bagwi se surio. Nono hamya saya ang. Nini hamya wng thang thwng ang naiya. Nwng teibo borok hamdi. Karon nwng kaham uansuknani rwngkhai, nwng hamkha hwnkhe, obo hai hamya samung khlai glak khamu. Tini hosmo bujonni pandao bo haino o problem nanglai glak khamu. Promes Trips, nini uansukma si hamya. Belai hambai, takhuk nono belai hambai. Ani uansukma hamya, nini uansukma kaham. Nwng kaham uansuk di, kaham samung khlai di. Hosmo bujon ni program ni pura full video rikha khe aphuru bo problem phasi phaiglak kamo. Aphuru bo haino kisisa clips rasui riwi se aboro tile se tul far wnglaikha, andolon wnglaikha. Ulo full video nongkho phuru se a problem solve wnglaio. Hwnkhe tam dorkar tongmani ba aswk nomo nanglainani? Tam dorkar tongmani? Dopha kaisa si hwnkha khe, je program, je panda se Bubagrani aro wngo hwnkha khe, nwng je borokni mungwi andolon khainai, je borok andolon khainai, Bubagrani aro thangwi salaikha diba? Bubagrano respect rio hwnwi hwnkha khe, Bubagrano borom si rio hwnwi hwnkha khe, tangwi Bubagrani aro thangwi salaiyaui ba andolon, pandolon hwnwi dopha kaisa khlai laikhe ba. Tini buini dopha sai tongmani, buini dopha, chini dophano hamya samani, abono twi khe biko tamo andolon khai mankha sa. Tini Anup Nath song hai o Nagorik Moncho rok. Borok nini Tripura Debbarma hinya. Tribal ra, nengti, ugroponthi, hwnwi jatre pot chwngno sai tongo. Lengta party hinwi tongo, ugroponthi hinwi tongo. Biko sa bong birudde khe tamo andolon khaiya sla norok. Borok hinphuru tangwi andolon khaiya. Abo da Tiprasa, abo da thansa. Belai kheno hambai, ani kogo kebo chaya manwi tongo hwnkha khe, ang nakar sano norok thani, ano nakar jadi.